Iha tinan 2017, governu liuhusi autoridade munisipál no administrasaun munisipál estabelese ona estasionamentu sira, inklui mós ofisiál estasionamentu. Iha munisípiu Dili, estasionamentu sira iha parte leste nian, iha ona ema sira ne'ebé servisu hanesan ofisiál estasionamentu. Ofisiál estasionamentu, ema ne'ebé servisu hodi kontrola no organiza veíkulu sira ne'ebé para iha fatin estasionamentu. Servisu husi ofisiál estasionamentu ne'e ajuda hodi la prejudika movimentu transporte sira ne'ebé halo movimentu. No mós bele hamenus engarrafamentu iha estrada públiku, liuliu iha fatin edifísiu sira ne'ebé besik dalan ninin, no la iha fatin parajen. Ofisiál estasionamentu sira-nia servisu halo atendimentu ba veíkulu sira ne'ebé tama sai iha estasionamentu, hakerek billete no simu osan impostu tuir tarefa ne'ebé determina. Mantein dixiplina, asegura fatin estasionamentu moos husi lixu, no fó seguransa ba veíkulu sira ne'ebé para iha estasionamentu, hasai veíkulu sira ho seguru. Augusto Pereira da Conceição mai husi munisípiu Ainaro. Maibé daudaun ne'e nia hela iha aldeia Marabia, suku Lahane, durante tinan neen ona. Hetan fiar husi autoridade munisipál Dili, hodi hala'o servisu hanesan ofisiál estasionamentu iha estasionamentu 25 de Abril ka Rua Dom Fernando. Iha semana liubá, liuhusi publikasaun iha rede sosiál husi Amu Joaquim Sarmento, kona-ba Augusto Pereira da Conceição, fó atensaun ba Amu Joaquim nia kareta, ne'ebé para iha estasionamentu ne'ebé nia hein bá. Tanba Amu haluha taka vidru kareta nian, no iha sasán importante balu iha hela kareta laran. Publikasaun husi Amu Joaquim konsege virál iha rede sosiál tanba ema barak sauda no fó aplauza ba atitude ne'ebé nia halo. Haree nia tempu servisu hotu ona, no kareta seluk la iha hotu ona, nia sei hein hela ha'u-nia kareta, no ha'u mós la hanesan deskuida, no la hatene tuir katak vidru kotuk nakloke hela, iha kareta laran ha'u husik hela sasán oioin. Mas nia hein nafatin no ha'u, bom, fó buat ruma hodi agradese nia, fó parabéns. Mas ha'u intensionalmente hakarak tau iha média sosiál tanba iha ita-nia rain, iha média sosiál, nakonu ho krítikas ba ema, hanesan Timor ne'e hanesan la iha buat di'ak ida. Ne'e, hanesan buat di'ak uitoan, loos duni dehan ita iha dezafius barak iha ita-nia rain ohin loron, maibé ida-ne'e la taka ita-nia matan katak ema di'ak ne'e barak loos. Ema sira be daily heroes, ema sira be erói iha moris loroloron ne'e barak loos iha ita-nia moris ne'e. Ita mak presiza loke matan. Se média sosiál ita hatama barak liután ema sira ne'ebé loroloron la buka oin, la buka riku ba an, maibé halo servisu ho bom sensu, ho onestidade, ho loloos hanesan ne'e, ita-nia rain sei bele hetan di'ak liután. Ha'u hanesan atu kura ha'u-nia an rasik primeiru, no kura ema seluk, tanba hanesan ita haree iha estrada ka iha fatin oioin de'it, buat sira be halo ita fasilmente atu kritika ema seluk, haree buat sira mesak aat-aat de'it. Hosi governu nian, ba to'o buat sosiedade nian, buat família nian, dala barak ita hanesan nakonu ho krítikas, nakonu ho buat ne'ebé negativu. Ha'u mós uitoan hakfodak tanba sá buat ne'e bele sai virál. Tanba, de facto, iha moris loroloron, iha ema barak di'ak hanesan ne'e. Só ke ita gosta hanesan ezalta ba iha média sosiál mak buat sira ne'ebé negativu, ne'ebé ema gosta ko'alia, enkuantu ema di'ak barak moris loroloron. Ha'u hanoin iha mundu ida ne'ebé ema barak buka proveitu ba an rasik, ema barak buka hanesan buat ne'ebé imediatu, riku lalais, ida-ne'e hotu, nia ida be moris susar ne'e, nia la hanoin to'o ba ida-ne'e, no nia halo nia knaar loloos de'it. No ha'u hanesan admira nia, no ha'u husu ba nia se ha'u bele hasai nia foto, se ha'u bele tau iha média sosiál, nia dehan bele. Ne'ebé ha'u mós tau ba atu bele serve ba ha'u, serve ba ema sé de'it ne'ebé lee. Fakta katak ema barak gosta publikasaun ida-ne'e. Além de hatudu buat oioin, bele hatudu katak ita iha hamrook ida, iha dezeju ida, atu hatene, atu koñese, atu apresia ema sira hanesan ne'e iha moris loroloron. Maibé dala ida tan ha'u dehan barak ema hanesan ne'e iha moris loroloron. Só ke ita dala barak monu ba tentasaun atu ko'alia liu, atu publika liu buat sira ne'ebé negativu, buat sira ne'ebé fasil liu atu dada ema nia atensaun, no fasil liu atu kritika ema, enkuantu buat di'ak barak iha ita-nia mundu ohin loron ne'e iha hela. Tanba ne'e, ha'u gosta hakerek, no ha'u hakerek tal que, bahasa dehan sedemikian rupa, atu ikus mai, atu dehan ba ema katak Timor iha ema di'ak barak hanesan. Augusto Pereira da Conceição hatete, razaun nia fó atensaun ba amu nia kareta, tanba nia responsabilidade servisu nian, hodi asegura veíkulu sira ne'ebé para iha estasionamentu ne'ebé nia hein ne'e. Amu tun husi kareta, depois ha'u la hatene, ha'u bolu pai. Depois ne'e ha'u husu deskulpa, ha'u la hatene amu mak ha'u bolu tiha pai. Depois la amu tun husi kareta bá to'o banku, amu mai fali amu fó 50 sen taka bilhete. Depois la amu hanoin ha'u fó 10 dolar ha'u. Depois la amu hanoin fó bee Aqua ida mai ha'u hemu. Depois la iha ba momentu ne'e ba amu para jam 4 atu ba jam 5, ha'u hotu-hotu sai ona hela ha'u mesak de'it. Depois la iha ne'e ba amu nia vidru kotuk hatún setengah hela, amu nia laptop, depois la amu nia dokumentu sira mak iha laran hela mak ha'u sei hein hela amu nia kareta. Tun sira bá daudaun. Depois iha ne'e sira mós tau fiar mai ami. Ami iha ne'e haree sira-nia kareta. Depois la ami servisu ne'e be hanesan ne'e segunda to'o sesta de'it. Depois iha segunda ami tama iha jam 8, ami sai jam 5 pas ami sai. Ho iha ne'e jam 12 dala ruma ami bá han, dala ruma ami la bá han, tanba ema nia kareta sei para hela, ami sei haree hela ema nia kareta. Ho depois la bá mak han iha uma. Sira para ne'e sira-nia sasán nunka lakon. Ho balu dala ruma para ne'e, ho depois ne'e be hanesan ne'e dala ruma sira-nia roda anin mak tun menus, osan sira mai iha ne'e, ho depois la tolok rai sira mai foti bá hatama iha ba munisípiu Dili. Ho iha dala ruma 6 dolar, 7 dolar, 8 dolar. Iha mós estudante ida ho naran Duarte Amaral, ne'ebé koñese di'ak ho Augusto Pereira da Conceição, rekoñese Augusto ne'e ema di'ak, tanba sempre ajuda nia, hodi fó osan kareta nian, no sosa hahán ba nia han. Mai ho kedas hahalo ka karakter ida-ne'e hanesan ne'e. Katak karakter puru ema ne'e, fuan-boot ba ema hotu. I nia dala ruma, ha'u hanesan husi bá kampus depois ha'u fila mai, hanesan tein tarde ka ai-han la iha. Dala ruma nia sosa ai-han fó ha'u han depois nia ajuda tan ho osan bemo nian. Nia la foti osan husi buat seluk. Osan hirak ne'ebé nia oferese mai ha'u, dala ruma nia bá hein parkiran transporte ninian ne'e. Nia hein fatin estasionamentu transporte nian, depois iha ema balu ne'ebé hanoin nia. Entaun ema fó liu osan ba nia. Osan hirak ne'e nia lori mai, dala ruma nia fó barak liu mak lae. Dala ruma nia fó 50 sen, 1 dolar. Nia fó hotu ikus nia hateten ba ha'u katak ida-ne'e hanesan osan bemo nian, se lae osan pulsa nian para lori halo tugas. Buat hirak ne'e, nia sempre ajuda ha'u iha parte ne'e. I ha'u fiar katak maun Agus ne'e memang ema ida ne'ebé mak hanesan ne'e duni. Katak ema ne'e mai ho karakter ida ne'ebé puru, depois fuan-boot, ninia sentimentu umanu ne'e ne'e, ba ema ne'e ne'e boot la halimar. Durante. I dala ruma ha'u hasoru problema, kuandu ha'u hela mesak hanesan ha'u moras ona, nia sempre tulun ha'u buka ka transporte, depois kareta sira-ne'e nia mak arranka, nia mak selu, lori ha'u ba ospitál, depois ho kolega sira seluk. Liuhusi buat hirak ne'e mak ita haree katak ema ne'e ne'e fuan osan-mean, i laran di'ak mai. Iha siklu seluk fali ita haree hanesan maun Agus Pereira ne'e, maun Agus ne'e ne'e katak ema Ainaro parte Mantasi ne'ebá, só ke ema hela kleur iha Dili, parte Marabia. I ha'u ema Viqueque, ami la koñese malu, la iha relasaun família ida para oinsá atu ajuda malu husi parte ne'ebá, mas nia ne'e benar-benar hakarak duni, nia ne'e tebes duni para nia, ninia hakarak ne'e atu ajuda duni ema. I la'ós ha'u de'it, kuaze nia, kuandu ha'u koñese ona nia, ha'u haree kuandu nia ajuda ema, tudu ha'u admira ho parte ida-ne'e. Ofisiál estasionamentu nia knaar prinsipál asegura veíkulu sira ne'ebé para iha estasionamentu, nune'e ho atitude ne'ebé Augusto Pereira da Conceição hatudu, merese hetan apresiasaun husi públiku. Tanba husi nia obediénsia, fidelidade no onestidade servisu, bele ajuda ona hodi asegura ema ida nia sasán, maske nia la koñese. Ema hanesan Augusto Pereira da Conceição barak. Maibé, dala ruma atitude ne'ebé ema halo di'ak, ka iha kontestu pozitivu, hanesan Augusto Pereira da Conceição halo ne'e, ladún hetan apresiasaun husi sosiedade. Tanba barak haree liu ba akontesimentu sira ne'ebé iha kontestu negativu, hodi halo krítika iha rede sosiál.